Kamabhelo la ngozondo khubona oqondo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa. Namhlanje is Friday the 25th of June 2021. Ngaye ke uFriday lulo losuku esiye singene ngayo kwisikolo samayeza apho sithaka khona. Namhlanje sizawube sincokola ngomzi ekuyokoshiwa inqina lenkukhu aba bantu bathakathwa ngenqina lenkukhu. Singena ke kwi-academy apho igroup ibithaka khona. We only ask for your indulgence, ube patient kuba apha yi-group work apho omnye ubhala notes omnye azifunde ibe kokokuqutuza. If wena uthi unayo ingxaki yokuthakathwa noba uthakathwe ngenqina lenkukhu noba uthakathwe ngento efana nento ongayaziyo eqhinelwa ngeplastic emnyama ubona wena loo nto ungayazi uba into ebuntoni, le concoction yenziweyo namhlanje can also work for you kuba kaloku ezinto sithakathwa ngazo the meaning ikweli nqina lenkukhu kuthiwa qhwayela emva. Omnye uqhinelwa into ukwenza ubomi bakhe buqhineke, omnye uthunyelwa into ibe nenaliti ukwenza babe nezibhobo lento kuthiwa ngamahlaba, omnye yitoilet njengayaziyo umhlane nizolo emani igityiselwa apha ekhaya. I-intention ke yale case yanamhlanje kukuthi udilishana njani nezinto eziziswa physically zizoba lapha ekhaya uzibone. How do you deal with into ezinjalo? Sidilishana nalo case ke. Take your notes ulandele lento ithethwayo, ube patient idiyofika apho iphelela khona ubhala kwenzela uba ukuba unawo amandla ozenzela nawe uzenzele. Asizuyitsala ke one announcement. Namhlanje njengoba ingu-25th June 2021 being Friday, next week Thursday, is it Wednesday or Thursday, but in a month end, i-form for wena mntu ofuna ujoyina isikolo samayeza will be active. Abantu bayafona ke, they send i-messages that uphele sizama ungena esikolweni, iform ayisebenzi, ivaliwe, iyavulwa next week. It will be active ke for the entire month. Noba ungene nini ke kwi-form uzawufika i-active nge-month end iphinde ivala inyanga ivula inyanga. Masingayitsali ke sithi nje wena mntu ofikayo kweli khaya ungalibali usubscribe, you comment, yasincedisa lanto yeza comments no like. Naba bathi unlike, aba bathi unlike ingaske siyazi ukuba what is it that you don't like ukwenzela uba sincedisane mntana omhle sikhula njalo kweli lizwe. Masingayitsali ke singene esikolweni apho siyojongana khona nenqina lenkukhu athakathwe ngalo nanku uclient Camagu. Group A. Mr. Camagu, Dad, I can see you are abundant. I am. No, you are abundant, but I can see someone is saying, hey, network. No, they know Mr. Mate is here as a main. Yeah, I've spoken to them, but thing is, Camagu, Dad. Okay, we start with our first question. The question is holy, which is an attitude like all others, but I needed to be specific. We are nyanga kuphela, we are lapha, that's all. Kufika one of iziguli zakho terrified endlini ubona a money bag. Inside there's a written paper or there are words or letters that are no longer readable. Inside this paper there are amayeza plus a chicken food. That's the reason your client is here terrified, bringing everything to you. What is happening here? What information will you give your client? Then mhlanganisele amayeza. Camagu, Dad. Camagu. Into yokuqala lapha esibhekile ukuthi lo muntu ukuthi uyathakathwa. Uyaloywa. Someone has cast a dark spell upon the client. La bomuzi wakhe. Ispell lesi spell sokuthi to bring a total derailment or a total stoppage nje elifini yakhe, angabi nampumelelo kwanto ephumayo la ekhaya. We know this because the inqina lenkukhu is involved in dark spells, is usually at work. If the kule nqina lenkukhu, the dark spell is usually at work. So imithi to use, imithi yokubolisa, sibulale siqotshe le okubi, then sibuyisa inhlanhla.
So besiselecte nje imithi yokuthi singayidibanisa, imboziso, imbola, imvendle, isicimamlilo, indlabaloyi, sihlula amanye, mathithibala, sadibanisa nelabatheka likhona la. Le mithi siyayidibanisa, uyachela, uyafutha, uyageza, uyaphalaza. Sabuya samixa i-donkey poo, pig poo, horse poo, siyichumise la ekhaya. After that, kuthi ukuthi akusachazanga ke lapho ukuthi uphalaza how many days. I'm sorry. Then siphumela ngaphandle kwejarada, outside the yard, to burn everything inside the money bag on top of we can burn it on top of izenke nje lincane. Then after sesichisele, we pound the burnt chicken foot, collect the ashes, and then mix the following. Simixe lo mkhondweni, inyoki iziphinda zonke, spaha, ndlabaloyi, Tati, Maisake, red, amadoda afanini, ilukuluku, slepe, red and black candles, spagela manaliti, and red tape, amafute hashi or giraffe. Simixa leya eshi yalela ncina with the above imithi le above in 3 parts. Siyayihlukanisa kathathu. The first part must be mixed with amafutha la esithi ngaye hash or giraffe. The second part should be left raw. The third part is mixed with ubulongwe obumanzi. Imethodi siya esigangeni, siyabasa umlilo, then sithela the mixture engamafutha, lapho siyathetha ukuthi lo muntu osithumele la ngale mithi, ngaleli ngqina lenkukhu, induku zakhe mazibuyele kuye, zenze konke bekumele zikwenze kuthi kumi. Sorry. Hello? Oh, Yes. Sorry. Satheka ukuthi bekuthiwa lapha kuthiwa nangaphezulu. In fact bafake yena nabancedisi bakhe. Okay, sithi yena nabancedisi bakhe lo muntu obethumelele elingqina la le money bag ubuyele ngakubo. Then sithi biwa esidulini. Sithambisa amakhandlela ngaleya mix yethu enamafutha. Then bind both candles together with red tape. Sesiyafaka inaliti ngaphansi of each candle. Then sivula umgodi kulesi siduli umgqunya. Sesiyakhanyisa amakhandlela ukuthi lo muntu
Lo, hey, sorry tata ubhele man, le into ebhalwe la ekhaya. Sithi lowa muntu olwa nathi induku zakhe kazibuyele kuye. Okwakhe kuye sithi zonke izinto zakhe masifaka kulesi siduli sithi zonke izinto zakhe zibe mnyama afe ephila. Sesiyafaka lamakhandlela kulo mbhodo lo mgxuma wesiduli, siyavala, sivala ngobulongwe ukuthi zonke i-enemies zami ngiyazingcwaba, ndiyazingcwaba. Then masiceda ukwenza leyo process sesiyahamba sijonge emuva. Yileyo yokuqala. That's question number 1. Amagutat, I think let's get comments from others. Gubani bebhala the notes from the group. Oh, Philandi. Unibeti. Now you are struggling to read. I'm struggling to read. Yeah. No, I think I do get a sense, but let's take comments from other people about the group. Any comment, any approach? I think the essence is correct ukuthi intakatho inqina lenkukhu liqhwayele emva, so that you don't progress. So what they are dealing with, destroying elanqina lenkukhu, bolisa, whatever, including what they don't see. And then after that, babuyisele izinto ebantwini bazo. Approach yabo ukuthi they will use this tool ukuthi bonke besithi bathumela izinto apha sizoba ngcwaba kule ndawo. So this group is very aggressive. Okay, that's number 1 question. Group A, this is group A.